Abhivadanakīlissa devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakāloyam bhadantā, dhammassavanakāloyam bhadantā, dhammassavanakāloyam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mahāsamayasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, apāyabhūmiṃ gatāse, devakāyaṃ paripūressantīti. Devatāsannipātā. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave seyyathāpi nāma arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ, tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sataṃ atha sattariṃ, sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgā pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgā saha nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhitvā, suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhitvā, nakkhattāni purakkhitvā āguṃ mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhapāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā Saṭṭhete devānigāthābhidhānaṃ nāmanvayena āgañchuṃ. Ye sañce ṭhitā buddhasātimākhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātikaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassino. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sāsane deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ saddhammaṃ. Sakkapaññasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Magadhesu viharati pacchimāto rājagahassa Ambasandā nāma brāhmaṇagāmo. Tatra vediyake pabbate indasaḷaguhāyaṃ. Tena kho pana samayena sakkacca devānamindassa ussukkaṃ udapādi bhagavantaṃ dassanāya. Atha kho sakkassa devānamindassa etadahosi: Kahaṃ nu kho bhagavā etarahi viharati arahaṃ sammāsambuddhoti. Atha kho sakko devānamindo bhagavantaṃ Magadhesu viharantaṃ pacchimāto rājagahassa Ambasandā nāma brāhmaṇagāmo tatra vediyake pabbate indasaḷaguhāyaṃ. Dissanā devā taṃ āmantesi: Ayaṃ mārisā bhagavā Magadhesu viharati pacchimāto rājagahassa Ambasandā nāma brāhmaṇagāmo tatra vediyake pabbate indasaḷaguhāyaṃ. Yadi pana mārisā mayaṃ taṃ bhagavantaṃ dassanāya upasaṅkameyyāma arahantaṃ sammāsambuddhanti. Evaṃ bhadantavāti kho devā tāvatiṃsā sakkacca devānamindassa paccassosuṃ. Atha kho sakko devānamindo pañcasikhaṃ gandhabbadevabhūtaṃ āmantesi: Ayaṃ tāta Pañcasikho bhagavā Magadhesu viharati pacchimāto rājagahassa Ambasandā nāma brāhmaṇagāmo tatra vediyake pabbate indasaḷaguhāyaṃ. Yadi pana tāta Pañcasikho mayaṃ taṃ bhagavantaṃ dassanāya upasaṅkameyyāma arahantaṃ sammāsambuddhanti. Evaṃ bhadantavāti kho Pañcasikho gandhabbadevabhūto sakkacca devānamindassa paṭissutvā Veḷuvapaṇḍuvinaṃ ādāya sakkacca devānamindassa anussariyaṃ upāgami. Atha kho sakko devānamindo devehi tāvatiṃsehi paribhutto Pañcasikhena gandhabbadevabhūtena purato purakkhato seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva devesu tāvatiṃsesu antarahito Magadhesu pacchimāto rājagahassa Ambasandā nāma brāhmaṇagāmo tatra vediyake pabbate pasutthāti. Tena kho pana samayena vediyako pabbato atithi vā obhāsa jāto hoti Ambasandā ca brāhmaṇagāmo yathāhaṃ devānaṃ devānubhāvena parisuddhaṃ parittaṃ kāmesu manussāyuvamantu. Ādittasu nāmissa vediyako pabbato jāyatisu nāmissa vediyako pabbato jaratisu nāmissa vediyako pabbato gahesu nāmissa vediyako pabbato atithi vā obhāsa jāto Ambasandā ca brāhmaṇagāmoti. Saṃviggā lomahaṭṭhā jātā hetuṃ. Atha kho sakko devānamindo Pañcasikhaṃ gandhabbadevabhūtaṃ āmantesi: Durūpasaṅkamā kho tāta Pañcasikho tathāgatamāti. Tena jāhi jānatha tadanantaraṃ paṭisaññīnā. Yadi pana tvaṃ tāta Pañcasikho bhagavantaṃ paṭhamaṃ pasādeyyāsi, tayā tāta paṭhamaṃ pasāditaṃ. Passa mayaṃ taṃ bhagavantaṃ dassanāya upasaṅkameyyāma arahantaṃ sammāsambuddhanti. Evaṃ bhadantā āti kho pañcasatī kho gandhabbā devā buddho tathāgatā devānamindantā paṭissutvā veḷuvanabandhuvihāraṃ āhāya yena indakhālaguhāya tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā ettāvatā ca amhehi bhagavā neva atidūre bhavissati, nissaggiyaṃ etaṃ sametthuṃ. Ekamantaṃ aṭṭhāsi pañcasikkhā gītagāthā. Gītagāthā bhagavā. Ekamantaṃ ekamantaṃ ṭhito kho pañcasikkho gandhabbā devā buddho veḷuvanabandhuvihāraṃ attāvesi. Imā ca gāthā abhāsi: Buddhūpasaññatā dhammūpasaññatā saṅghūpasaññatā arahantaūpasaññatā saṅghūpasaññatā. Vande tepi tadaṃ bhante taṃ bhāvaṃ suriyavacchasā. Ye na jātasi kalyāṇī anantajananī mama. Vāto vā sītataṃ gandho pānīyaṃ vā pipāsato aṅgīrasi piyā mēti. Dhammo arahatamiva āturasseva bhesajjaṃ bhojanaṃ vā ācikkhassato parinibbāpeyamhaṃ bhante jalantamiva vārinā. Sītodakaṃ pokkharaṇaṃ yuttaṃ kiñcikkha Sītodakaṃ pokkharaṇaṃ yuttaṃ kiñcikkha reṇunā. Nāgo ghamāvitatto vā oghaheṭṭhe tanūdharaṃ. Asaṃkucco vā nāgo vā jitame duṭṭhadomaraṃ. Kāraṇaṃ na pajānāmi sammato lakkhaṇoruyā. Taṃ khedittacettosmi cittaṃ vipariṇāmi taṃ paṭiggaṇhituṃ na sakkhomi. Vaṅkagacchato vā ambujo vā murucchassa maṃ bhante sassa maṃ mandalocane. Parissassa maṃ kalyāṇī etaṃ me abhipaṭṭhitaṃ abhagavatā me santo kamo vaṇṇitakesiyā. Anekabhavasamuppādi arahantewa dakkhiṇā. Yaṃ me adhigataṃ puññaṃ arahantesu dadesu. Taṃ me sabbaṃ kalyāṇi tayā saddhiṃ vippassaṃ. Yaṃ me adhigataṃ puññaṃ asmiṃ paṭhavīmaṇḍale. Taṃ me sabbaṃ kalyāṇi tayā saddhiṃ vippassaṃ. Tacca buddho vācānena ekothinīpako sato. Amataṃ muni jigīsāno tamaṃ suriyavacchase. Yathāpi muni nandeya patvā sambodhimuttamaṃ evaṃ nandeyaṃ kalyāṇi mittabhāvaṃ gato tayā. Sakko ce me varaṃ desa tāvatiṃsānamissaro. Taṃ bhante vareyāhi evaṃ kamo daḷho mama. Sālaṃ va nāciraṃ phullaṃpi tarantesu medhase. Vandamāno namassāmi yattha seṭṭhāti pasādi. Evaṃ vutte bhagavā pañcasikkhaṃ gandhabbā devā buddhaṃ etadavoca. Saṃsaṃsati kho te pañcasikkhā santissaro gītasarena. Gītasaro ca santisarena nāssa pana te pañcasikkhā santissaro gītasaranti vuttati. Gītasaro ca santisaraṃ gāthā saṃyuḷā pana te pañcasikkhā imā gāthā. Buddhūpasaññitā dhammūpasaññitā saṅghūpasaññitā arahantaūpasaññitā kāmūpasaññitāti. Ekamidaṃ bhante samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nissaraṇe tisaranasīle aññamaṇāniyodhe paṭhamābhisambuddho. Tena kho panāhaṃ bhante samayena bhaddānāma suriyavacchasā timbarūṇo gandhabbaraññoti. Tamabhikaṅkhāmi. Sā kho pana bhante, sā kho pana bhante bhagini pāragāminī hoti. Sikhantī nāma mātalitthasaṅgāhakassa putto tamabhikaṅkhati. Yato kho ahaṃ bhante taṃ bhaginiṃ naladdhaṃ kenaci pariyāyena aṭṭhāhaṃ veḷuvabandhuvihāraṃ ādāya yena timbarūṇo gandhabbarañño nivesanaṃ tenupasaṅkamiṃ. Upasaṅkamitvā veḷuvabandhuvihāraṃ attāvesi. Imā ca gāthā bhāsi. Buddhūpasaññitā dhammūpasaññitā saṅghūpasaññitā arahantaūpasaññitā kāmūpasaññitā. Vande te vitaraṃ bhante timbarūṇ suriyavacchase. Yena jātāsi kalyāṇī ānanda jananī mama. ဘုရားလ သားလောင်း ဝ နာ စီ တံ ဘုန်းလန်း pitaraṃ te tume dade vandamāno namassāmi yathātethā. Yathātethāti passaddhi. Evaṃ uddipane bhaddā turiyavuccatamāyitadosā na kho me mārisāto bhagavā sammukhādhiṭṭhopi cāturo evameto bhagavā devānandavarindānaṃ suddhāmāyaṃ sabbāyaṃ upanissanti. Ayato kho tvaṃ mārisa taṃ bhagavantaṃ kittesi hotu no esa samāgamoti. So eva no bhante tassa bhaginiyā saddhiṃ samāgamo hoti, na ca dāni tato passati. Sakkuppasaṅkamātha kho sakkassa devānamindassa etadahoti: Paṭisammodati pañcasikho gandhabbadevaputto bhagavatā, bhagavā ca pañcasikhenāti. Atha kho sakko devānamindo pañcasikhaṃ gandhabbadevaputtam āmantesi: Abhivādehi me tvaṃ tattha pañcasikha bhagavantaṃ. Sakko bhante devānamindo tāmisso samparicchanno bhagavato pārisirassa vandatīti. Evaṃ bhaddantavāti kho pañcasikho gandhabbadevaputto sakkassa devānamindassa paṭissutvā bhagavantaṃ abhivādeti. Sakko bhante devānamindo tāmisso samparicchanno bhagavato pārisirassa vandatīti. Evaṃ sukhī hotu pañcasikha. Sakko devānamindo tāmisso samparicchanno sukhagāmāhi devā manussā asurā nāgā gandhabbā ye ca aññe santi phuṭṭhukāyāti. Evaṃ samaṇā tathāgate evarūpe mahiddhake yakkhe abhivadanti. Abhivādito sakko devānamindo bhagavato indasālaguhaṃ pavisetvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Devāpi taṃ indasālaguhaṃ pavisetvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Pañcasikhopi gandhabbaputto indasālaguhaṃ pavisetvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Tena kho pana samayena indasālaguhā visamā santi samāpatti, sambharasanti uruṃ samāpatti, andhakāro guhāyaṃ antaradhāyi, āloko udapādi. Yathā taṃ devānaṃ devānubhāvena. Atha kho bhagavā sakkaṃ devānamindo etadavoca: Ācariyāmidaṃ āyasmato Kosiyassa, bhūtamidaṃ āyasmato Kosiyassa, tāva bahukiccassa bahukaraṇīyassa, yadidaṃ iddhāgamananti. Ciraṃ paṭiggahāhaṃ bhante bhagavantaṃ dassanāya upasaṅkamitukāmo api ca devānaṃ taṃvariṃsānaṃ kehici kehici kiccakaraṇīyehi byāvuttho, evamahaṃ na sakkhaṃ bhagavantaṃ dassanāya upasaṅkamito. Ekamidaṃ bhante samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati salalāgārake. Atha kho ahaṃ bhante sāvatthiyaṃ āgamāsiṃ bhagavantaṃ dassanāya. Tena kho pana bhante samayena bhagavā aññatarena samādhinā nisinno hoti. Bhuñjati ca nāma vessāmittassa mahārājassa parisārikā bhagavantaṃ paccupaddina hoti, pañcasikhaṃ namassamānā tiṭṭhati. Atha kho ahaṃ bhante bhuñjantaṃ etadavocaṃ: Abhivādehi me tvaṃ bhagini bhagavantaṃ. Sakko bhante devānamindo tāmisso sapariccanno bhagavato pārisirassa vandatīti. Evaṃ vutte bhante sā bhuñjati maṃ etadavoca: Akālo kho mārisa bhagavantaṃ dassanāya paṭisaṃlīno bhagavāti. Tena hi bhagini yathā bhagavā sammāsamādhimāhuṭṭhito hoti. Atha mama vacanena bhagavantaṃ abhivādehi. Sakko bhante devānamindo tāmisso sapariccanno bhagavato pārisirassa vandatīti. Kiñci me sā bhante bhagini bhagavantaṃ abhivādesi. Sarati bhagavā tassa bhaginiyā vacanāni abhivādesi maṃ. Sā devānamindabhagini. Sarāmahaṃ tassa bhaginiyā vacanampi ca āyasmato nemisattena sammāsamādhimāhuṭṭhitoti. Ye te bhante devā amhehi paṭhamasaraṃ tāvatiṃsakāyaṃ upapannā, tesaṃ me sammukhāsutaṃ sammukhāpatiggahitaṃ yathā tathāgatā loke uppajjanti arahanto sammāsambuddhā, dibbanāya paripūrentu hayanti asurākāyāti. Taṃ me idaṃ bhante sakkhidiṭṭhaṃ yato tathāgato Loke uppanno arahantaṃ mahāsambuddho dibbakāraṃ paripūrenti. Bhāyanti asurā kāyāti. Imāya dhammarūpapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammarūpapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammarūpapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammarūpapaṭipattiyā ācariyānaṃ pūjemi. Imāya dhammarūpapaṭipattiyā mātāpituṃ guṇaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jātijarābyādhimaraṇabhayaṃ parimuccayiṃsāmi. Ikutto bhogo vivañjaññā သံဃာတော်အပေါင်း ဒကာဒယကာမအပေါင်း နတ်အပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါဟူသမျှတို့အား မျှပေးဝေပါ၏ မျှရကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatā. Yaṃ padaṃ kusalassa ānubhāvena mārasenā abhikkāmuṃ. Ñatvā dhammaṃ sukhamo bhavantu visuddhāya sukhāya paṭipadā. Sokā anupāyāsā nibbānasukhaṃ uttamaṃ ciraṃ ṭhitā ca dhammo dhamme hontu sagāravā. Sabbepi sattakālīnā sammāsīlā upavassanti yathā dakkhiṇaṃ supaṇṇato rājāno imaṃ rājā rakkhatū dhammena attāno va pajaṃ pajaṃ. သို့ပြုမြတ်ပုညကြောင့် ချမ်းမြေ့၏ ဒီပေးမမီး ဒီပေးပြီးတော့ ရောက်လာမှာ ကောင်းပါရဲ့ ဘာလို့တောင်းဆိုဆို၏ ထိုထိုဘဝကျင်လည် ဒုက္ခဗေဒယမံအပေါင်း မကောင်းသမျှမတွေ့ရဘဲ သဘာဝဤမင်္ဂလာ ရွယ်ကတည်းရစေသော ယနေ့ယခုပြုသမျှမြတ်ဘာကကို မိဘဆရာမျိုးသားနှင့် ကိုယ်မှစောင့်ကြကိုစောင့်နဂါးရင်ဆိုင်၍ ရှိသမျှလုံးစုံပုံ 30 ဖြစ်သမျှ ဝေနေရတို့ရကြပါစေ။ ပင်ကဝေသည် မြတ်တွေသာဓုခေါ်စေသော ကုသိုလ်အမျှအမျှအမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု ကုသိုလ်အမျှအမျှအမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာ သာဓု သာဓု ကုသိုလ်အမျှအမျှအမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။